Yan kalawan beli, patut yan ni suba nincap né madan pelajaran sastra Nusantara. Luar biasa. Woi. Ini orang enak, ini yang Begawan. Betul, betul, betul. Mu ngalih Rangda majalan. Itu ngalih Rangda majalan. Rangda mlaku. Wéh. Rangda majalan, no. Cuma nak susuk lihat yang udah majalan. Gawat ngomong. Wah, dia sulih sendinga dia. Rangda majalan, Rangda mlaku, apa tu? Sing dimani malih aku doang aku kerawate. Tunas ni beli dong. Napi punika Rangda majalan. Oh, sida nalingsir. Rangda to batu majalan to tunas. Ngalih don baluntas. Oh, baluntas. Dong suba mabakat tomblok seseng sing dawah. Dong Rangda mlaku. Dong baluntas. Nah, anu kawigunan. Tuh, kawigunane yen kewah. Kewah, oh, oh. Oh, nah, nah, ngerti. Beol, beol. Oh, beol. Nggih, panes, panes basang. Betul, tuntas itu. Tuntas bejek, yen dia, yen bawang, bejek, saring, gek. Gek. Ben mani, ces. Nah, lalu, yan ada ring mangga, ada sarira. Yen luh, baoné sing luh, ukuran beli. Nah, gaé kecare, sing luh. Jelek tuané. Apa, apa rupanya ni? Tuntas. Tuntas. Oke, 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 oke. Nah, oke, oke. Sabina tuntas. Apa, wé? Puruhan masih madan sedah. Lah. Nih, pase. Tuntas, pase, lalap. Don kelor. Jadi kene ada don tapi apa cakep. Sing nyak cang alap. Paling ke? Cakep, cakep, cang. Sing makan-makan. Oke, oke. Aduh. Hei, Don. Jadi kayak dong, Ding. Oh. Ini nah. Sawiré lakar ngalih ke madan Balokan. Balokan tu. Masih dong-dongan di tengah-tengah. Yo, Rin. Ni, dong-dong, Rin. Ada ini dong, nah. Urusan bagian atas. Atas. Hei, bergerak. Urusan bagian bawah, ayo cang bawah, cang alih. Nah, ya setuju sih kita masih. Cocok, cocok. Duh. Ah, cocok, ya, ngerti. Yo. Jalan, jalan. Hei, hei. guna pariyatna. Yén nawang di gaman, sing kena masih mati. Lah, lah, seleh. Malita, Malita. Ternyata, ternyata dan ternyata bojog itu milu, wah. Nawang. Aja. Pada orang melalung. Aduh, nih. Yén iraga lakar kemu. Pastika ya lakar melaib. Yén boy bojog nak di alas. Halus-halus. Oh, ini, ini, ini. Nah, ya, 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 ya. Nah, ini dia. Tahan, bungut, tahan, ini. Yes. Demen dia deh, demen. Ini macam-macam. Ini nih, ini nih, ini nih. Cai kemu malu, cai ngejek. Yén jegég orang kencang. Yén bocor iya, Bang. Yén sakit dadong-dadong, jiwa nyuang. Cek coba. Nawang. Wow. Kira gue lenjok. Dingin, dingin. Dingin. Yang dingin-dingin gendang iki. Bibi bercanda, senang iki bercanda. Sira wau bangun. Sing nyelintah. Eh, lintah. Masalah jok, jok. Titiang asli nih. Titiang bawang nih. Bibi bisa. Nggih, yén bani bibi ngadepin. Yén ngomong ajak bojog, harus bisa bahasa bojog. Menang ngomong niki. Titiang menang. Bisa bakal ngomong ngajak bojog. Nggih, coba. Tiang banin kan, tan banin kan bojog, kan? Ada ané Iwan, kan? Mirip teganin bibi ajak ngomong niki. Yén sabangsa bojog cara cai, cai penyi né, gabang joy. Édéng, édéng kita aja. Yén cara cai né, apa kerja kéné sabangsa Cina lé. Lutung né kéné, masa yang cantik kéné dong. Sorry lah yo. Yang dari Benjani ada kebetulan soléh kéné. Né mula soléh né beburon buang. Ayo, ayo, ayo. Ah, yén iki, patepin kéné raga enang. Udah yang bayuan, makin yang orang bayu, petik-petik dan lain-lain. Udah menang, udah menang. Sekarang jangan bodoh. Oh, udah ragu anu. Bani mati deh. Takon anu ya malu. Bujuk ini? Oh, bujuk orang anyar. Woi! Eh, bocah! Macem-macem ci bani-bani kena lo nenenan. Sing dadi ci macem-macem kena lo nenenan. Ini bela, kone kengken. Jadi macam siapa ni? Ini, Ngon. Hei! Sing dadi macem-macem jangan lo. Macem-macem jangan lo. Kita menghormati, Ci. Nenek jani, tulung ya, sedih, nenek udah gitu. Tamu uling Amerika, Mang. Tamu uling Amerika, Mang. Apa tuh? Stefan ada anak. Ah, Stefan. Nih, Stefan. Stefan nih. Ah, Stefan, ya, Stefan. Ah, jadi mati nanti. Eh, ya. Bodoh, bodoh, bodoh. Engken pengapian cai. Cai gedé bocor kan bisa. Upine, upine. Cang orang upine yang lah bungut doang. Cang orang. Sing jadi upine. Sing. Upine. Mantan beli. Mantan bos, panang Upin Ipin. Masih mau dua, mau ada, udah mau tenang, ada. Upin. Ini deh. Udah bagus. Hah? Bebajang, petuna, anak bajang. Ya, Man? Iya, kena-kena, luung rasane ketemu di jalan. Man bebas iraga mademenan. Man ade. Beli yen kanak-kanak. Ija jani adi mau lali. Lan jani katuku. Au. Nah, malu. Jorok, jorok. Donan katuku. Jorok, ci, jorok, iki lan jani. Aduh. Jujur aja, jorok, jani katuku. Lan jani katuku. Duh, jorok, duh. Iya, tapi jorok. Aduh, ini dong, istri, jangan ada. Aduh, bagus. Aduh, bagus. Eh, Made, Juni. Ampurayang pisan titiang. Sane wau saha titiang nomplok sakit nika. Sakit. Dados kenten jero. Sane wau saha titiang nomplok. Duaning antuk jejeh titiang ingkang liput. Titiang pumpur antuk bojoge punika jero. Tangkil jero pumpur punika bojog. Inggih. Mrika mriki titiang pumpur. Kayun jero nulungin titiang. Dados kayun jero nulungin titiang. Yen sapunika, jalan titik pojok punika jero, bubar, Men, nak bajang nih. Wih, kemudian letak makan lain. Wih, kemudian kumisnya melenang. Melenang. Kumis titiang melenang. Mau joget viral. Ibi, ibi, ibi. Jero anak lanang, pademang bojoké punika, dados tulung pademang jero nika. Bojog punika. Inggih, pademang duaning ipun purun. Moben titiang niki. Héi, yo. Ayo. Yén marasa bojog, patut lutung nang alih. Doh, yén saja itu lakalané. Pane duit cek. Héi, yo. Héi. Ping telu ping pat duaké ngomong aja iba. Iba sing aman, mana jani? Tanang jani dosané bener. Héi, bojog! Nang ci mau jelék cara bojog. Aksamayang titiang wénten kaduhan titiang sapunika, sapunika taler sayuwaktian. Wanarané puniki wantah. Dados bojogé punika rabané sané madué bobot. Eh, dadiang boleh gini. Kayak niki kalau mau ke sirkus. Duaning becik kayun jeroné pacang mataken ring sikiané puniki. Sampun sapatutnya titiang. Sampun sida ring padéwékan. Titiang wantah titiang titiang canda. Tiang Ratna Déwi wantah titiang. Tegak, Dik, tegak, Dik. Mangkin-mangkin dumun jero anak lanang. Risampune titiang maosang, sapasira titiang, titiang. Dumun dados sahasa ragane. Iriki ring sampun ampun. Anjali. Anjali. Rahul. Rahul. Anjali. Anjali. Nyén, nyén. Angelo. Anjali, Angelo. Inggih, yén asapunika durus-durus sumanti. Wah. Kanti tancep Ida Sang Hyang Surya. Konden masih Madé teka. Né jani Madé teka ngaba temu-temu. Temu ané kéné apa Madé mai ka pasraman. Mirib Madé engsap kénkén raos bapa kalupudan Madé. Melajah malu, disubané pragat melajah, ditu mara ngalih malu. Bén pidan malu dadi ngalih matemu. Kok cai masih kéto? Konden pragat cuma saja pangabun malu. Tan temu Bang Hyang, Hyang Begawan. Matemu. Nawegang titiang Ratu Hyang. Indik temu-temu pepungkilan sami sampun sinaosan. Sawinaning asapunika, puniki titiang matur pacunduk sareng putraning Hyang Hyang Cakra. Ida sané Macening ja bapa kinukuran Ida. Mapan aji nawang kénkén katasuan Ida. I Déwa wong pawestri putraning sejati. Cara raos bapa né Magung. Bapa mula ngantos I Déwa pang sida. Nunas ajah I Déwa. Yén sing I Déwa mlajah manut sekamban I Déwa bakal sida ngentos imun I Déwa. Pang sing sangkan I Déwa nyén nirmana wekas sing I Déwa. Panjak-panjak malantur I Déwa mlajah. I Déwa masengguh Ratu Prabu Waris. Mlajah paling Déwa. Sesida-sida berarti ngemang I Déwa. Pang ada anggon I Déwa lantas. Né ada sisian mati né jati. Né sinalih tunggal sisia sané paling kuat. Suba berangkat yén nunas aja. Né dadi Tadi rasa urip aji bakal banget. Masih bareng. Ada aja. Jani sing ada data tentunya. Apa nih ada? Nunas ajah dini, barengan santannya. Kéwala da adénya keleman kamiris sesuunan. Kéwala sing dadi nyén kupiah-kupiah, udah kondén perangkat. Alah, itu yang begawan senior, yang tiga-tiga. Mangda puput turunan aja. Mapan tuh jalan I Déwa. Lan jani apa sida berarti kenapa pang ada apa I Déwa. Oh.